Tere, head inimesed! Matka TV jälle käivitub ja vast hakkab kohe ka taevast lund sadama ja seetõttu räägime icepaagidest uuesti. Ja need on siis teada-tuntud sellised talvised ja tuleb välja ka suvised liikumise ja jooksmise jalanõud, millel on siis all väikesed sellised naerakesed, mis aitavad maaküljest kõvasti kinni hoida. Jaa, no talv tuleb, me kõik teame, mis tähendab naastrehviga autoga sõita. Et sama on tegelikult ka jooksmises. Et kui väljas on lausjää, siis kindlasti naastuga on parem joosta kui ilma naastuta. Olgu ta siis kui tahes talvine jooksujalanõu. Kui nüüd icepaagist rääkida, siis kus kohast peaks alustama? Icepaag on Rootsi brand ja toodab väga spetsiifiliselt maastiku jooksujalanõusid nii rajale kui raja kõrvale. Ja talvisesse kollektsiooni jäävad ka siis talvesaapad ja ka talvesaapastel ei puudu naastud. Aga millest alustame? Võtame näiteks ette siis jooksmise näiteks, mis on siis minu meelest üks nagu mõttekogu selle brändina. Jah, see on see, kus bränd alguse sai ja jooksujalanõudest võtan siit kaadrit jagata ühe suvisi jalanõu, mis muidu on siuke hea kerge, vett hülgavad materjalid endasse ei võta, vett raskeks ei lähe, täpselt nii nagu kogu ülejäänud icepaagi sari. Aga suvisel kollektsioonil on siis valikus ka ilmanaastute jooksujalanõus. Ja sellest analoogsest mudelist on nüüd talvisesse kollektsiooni tulnud naistele halli ja sinisega, meestele kollase ja kollase halliga naastudega versioon. Ehk siis samale, sisuliselt samale jooksujalatsile on pandud alla naastud, natuke sügavam talla muster ja sisse Weather Shield sükkane kiht, et ta veel paremini kaitseks jalga külma õhu ja just selle niiskuse eest. Et selline mudel sellisele kiirele jooksele. Et see on Aurora, mida just nimelt peaks siis soovitama kiiremale jooksele, pühendunud jooksele, kes tahab kerget jalanud nii igapäevaseks trenniks kui võistlemiseks. Ja siis on meil kollektsioonis veel esitatud ka teine mudel, mis on Kai. Kai 2. Ja see on nüüd siukene mugavuse ja pehmuse lipulaev. Ehk siis see on mudel, kus icepaagi disainerid on saanud täiesti vabad käed panna siia külge kõik tuled ja viled, mis nad vähegi oskavad. Ehk siis hea naastuga talv taaskord ja ortolite sisu, mis on hästi pehmed. Ta on laiema riistuga ja ta on pehmendatud ka seda jalanõu suuet ja keele pealset rohkem kui näiteks Aurora mudelil. Ja mis nüüd on hästi oluline talvise kollektsiooni puhul? Et need naastud, mida siin all kasutatakse, talvel ikka jookseme. Suusarajad on ju ära hõivatud, terviserajad, suusatajate poolt sinna nagu väga hea plaan jooksma minna ei ole, et kus siis ikka jookse jookseb, enamasti asfalti peal. Aga asfalt on vahest libe. See koht, kus asfalt on ilus, sile, et kojamehed on teinud super tööd, seal vajub see puukrib süsteemiga naast natukene tossu sisse. Talla sisse ära. Tal on tükkene kummipesa ja ta vajub siia pesa sisse ära, kui talle osutatakse hästi suurt vastupanu. Kui nüüd järgmine samm on jää peale, kus on väga oluline, et sa saad nagu hooga edasi joosta, turvalisus ja jooksu treeningu kvaliteet on siin väga peidus, siis see naast jääb ilusti niimoodi oma paigale ja haakub sinna jää sisse. Et see on selle talvise kollektsiooni trikk. See puukripsüsteem. Mul on siin tegelikult ka üks suvise kollektsiooni naastuga jooksujalanud, mis on pigem siuke orienteerujatele. Aga siin on nüüd ka naastal. Kindlasti tekib küsimus, miks ma sellega ei või joosta. Inimene võib sellega joosta. Sellel on kõik kattematerjalid, mis vette ima, tuult peavad. Miks mitte sellega talvel joosta? Aga siin on nüüd fikseeritud naast. Ehk siis, kui sellega asfaldi peal joosta, siis ta on ebamugavam, kui on see puukrib naast. See on nüüd meeste mudel, mille sa siit laua pealt võtsid. Esimest talve me pakume tarbijale siis ka naastuga saabast. Eelmised kaks talve on näidanud, et kui lund ei ole, siis kindlasti on jääd ja väljas on väga libe. Ja neid inimesi, kes kas olude sunnil või oma vabal tahtel tahavad seal looduses liikuda, kas või linnatänavatel liikuda,
siis nad tegelikult ei taha iga nurga peal külili olla, vaid see naast aitab nüüd püsida õigel teel ja püsida ka püsti. Mm-hmm. Et on meeste mudel, base, soe saabas, komfortsooniks öeldakse -20 kraadi. Et ta sobib niisugune igapäevaseks kasutamiseks või miks mitte ka metsa. Nina on tugevdatud, kannaosa on tugevdatud ja põhja all on selline kurrunurru siin. No see kurrunurru on lihtsalt lisaks, et tegelikult on siin need karbiidist naastud, metallnaastud. Et kui poes esimese hetkega võtta saabas, siis nad alguses on natuke kerge kummikihiga kaotud, mm-hmm. aga tegelikult on siin metallnaastud. Tuleb päris õige asja välja. Just. Ja see on siis naistekas, ma saan aru. Siin on nüüd üks naiste mudel ja siukene hea, tegelikult on ta uniseks mudel ja tema suur eelis on see, et see lukk avab saapa väga hästi, väga põhjalikult, hästi kiiresti jalga. Miks mitte mõelda siin kohal oma ema, isa, vanaema, vanaisa peale, kes elavad maapiirkondades näiteks ja on sunnitud liikuma sõidude äärtes näiteks. Mm-hmm. Hea mugav jalg sisse lükata, naast on all, samm on kindel. Midagi siit järgmisega edasi? Linnas elavatele naistele siis midagi ilusamalt, midagi efektsemalt. Samuti naast on all, et oleks ikkagi kindel samm ja siseküljel on pikk lukk. Et lisaks sellele, et teda saab eest paeltega reguleerida, mm-hmm. saab siis lisaküljelt või siit lukust. Jah, väga mugav jalga panna. Naispäev pakub nii-öelda overshoot, ehk siis kui on vaja lühiajaliselt näiteks siseruumis viibida, inimesele ei meeldi kaubanduskeskuses käies, toidupoes käies lõbistada seal kahel plaadi peal. Ja ta tahaks ka seal olla mõnusalt ja turvaliselt, siis on sellel talvel kõikidega naastuga saabastega kaasas tasuta overshoot, mis siis lihtsalt on siukene kummi plaat. Ja see on nii-öelda naastukate, et kaitsta põrandat, sest naast ise kaitsete vaja. Mm-hmm. Läheb lihtsalt varvas siia pesa sisse ja tagant tõmmatakse natuke üles. Mm-hmm. Ja ongi kõik, saad täpselt samamoodi edasi kõndida. Ja siis on saapa poole pealt jääb meil siia lõpetada kaks sellist eriti ägedat saabast, mis siis millest siis need sellised mustad on ka minu enda külmailma ekspeditsioonisaapad ja siia maani on nad ilusasti vastu pidanud ja oma töö ära teinud. Küll siin on see vahe, et kui teistel on sellised metallist karbiidist naglad all, siis siin on sellised pehmemad ja kummised. Et see on nüüd täiskollektsioon tõesti tõeliselt põhjamaiselt soojased saapaid. Sinu käes on nüüd musta värvi meestele, mm-hmm. soriks on mudeli nimi ja naistele valge soriks. Ja tõesti siin talla on nüüd ei ole karbiidist naaste, aga ta on hästi soe saabas, komfortsooniga kuni -40 kraadi. Mm-hmm. Ehk siis mõeldud nendele, kes pikki päevi veedavad, kas metsas, jahimehed, kalamehed, kes peavad pikalt paigal istuma. Ja sellel aastal uudisena on esimesed Icebagi laste jalanud samuti saadaval. Uh-huh. Ja samuti hästi soe läheb sinna soriksi tarnasesse klassi, -30 kraadi kuni ja koreteks saabas. Ehk siis igatepidi vett pidav saabas. Kui teistel saabastel on puuktrai membraani kasutatud, siis siin lastesaapa puhul on kasutusel koreteks saabas. Avanud rõhkuse, sest väga lihtsalt. Saadaval on teda kahte versiooni. Peoni, roosa värv ja musta värvi. Mm-hmm. Suurustes 28-36. Ja mis teeb veel lastesaapa eriliseks, lisaks sellele, et ta on mõnus, pehme, karvane ja tõesti soe, siis Icebagile kohaselt peavad ikka saapal naastud olema, siis laste saapal on kasutusel bugweb süsteem. Ehk siis kui te hommikul lapsega lasteaeda jalutate, siis panete naastud alla ja on hea kindel samm astuda. Samas lasteaias, kui nüüd on siukene aktiivne laps, siis ilmselt teistega koos mängides, mm-hmm. seal liumäe peal ronides, et ilmselt ei ole väga hea mõte teda naastuga seal lasteaias igapäevaselt hoida, siis saab ära võtta ja on täiesti tavaline talvesaabas, igati hästi haarduva tallaga. Ja siis on sul üks asi veel, mis on siis selline, meenutab natukene selliste 50. aastate selliste peokingakatet. Jah, peokingakate. Tihti peale just jookseid silmas pidades, olles ise jooksuharrastaja, siis olen tähele pannud, et
inimestele vist meeldib, kui neil on tossu sees liiva ja siukest oksasodi ja natuke vahest talvel ka lund. Et või siis on see pigem kergelt teadmatus, et ei taheta kasutada sääriseid. Ta on spetsiaalsed jooksmise säärised, mis istuvad siis siia tossu peale, pannakse jalg sisse, istuvad tossu peale, see käib siia alla alla. Me nüüd paneme ta siia overshoe peale ja, siis on ja ta katab ära selle soki ja tossu vahelise osa. Ehk siis kui nüüd näiteks kasvõi on vaja mööda liivast pinda või lumist pinda või ka metsa vahel joostes, et ei tuleks seda sodisi ja lund saab jalanu sisse, et ei hakkaks sõõruma. Väga põnev lahendus. Igal juhul saab endale teha sobilikud jooksujalanud igasugusteks ilmadeks. Ja ega siit ei olegi tegelikult muud kui soovida kõigile ilusat libedat jooksmist. Libedates tingimustes jooksmist, et ei oleks libe. Ja kelle huvi, siis käige matkaspordist läbi, vaadake, mis te riiulipealt endale huvitavalt leiate. Ja nii sama lihtne ongi. Näeme metsas. Mina sooviks veel omalt poolt raudset pidamist teile talvistel teedel. Bye.